Saluton mia karamiku, kiel vi fartas, saluton el Giulita mondo mia karamiku, bonan vesperon mia karamiku, en mia lando mia karamiku, la lando la urbo Acehu, ĉefe urbo estas en la Pirineo, la lege estas Bruno min estas en la bazaro ĉi tie justa aĉetos multaj la ĉemizo ĉi tie multa la juna firo ĉi tie volas aĉetos por la celebretas Idul Fitri en mia urbo Acehu en mia lando. Domriko nuntempe ĉi tie havas la coronavirusen ĉi tie multa da popolo venu ĉi tie estas la aĉetos kaj la ĉemizo ĉi tie estas la tre bona kaj tre fama. Domriko mi miskas sakronani bonvolu vidas kial la ĉi tie bazaro al multaj la popolo firo konfuzo ĉi tie estas la volas aĉetos ĉemizo por la bebo kaj la bebino ĉi tie. Ĉu vi volas vidas ĉi tie mia kamiko? Estas la tre virino ĉi tie havas la bolas, estas la celebretas, estas el la Idul Fitri en mia urbo poste monato multa da popolo festo ĉi tie miko. Domiko ne forgestos bonvolu subskribas kaj ŝatas mia kanalon YouTube-on. Mi estas tre feliĉas kaj nuntempe ĉi tie en la bazaro multa da popolo volas aĉetos la ĉemizo ĉi tie estas la tre fama. Bonvolu mia karmiko vidas kaj tre ĉemizo. Ĉu vi havas la ĉemizo en mia urbo Enzio la multa la simpla la sama estas la kun via lando. Por ejemplo, la ĉemizo bebo ĉi tie estas la diferencas kaj la tie estas la ĉemizo la sama kun via lando. Estas ĉi tie havas la multa la afo kaj afino ĉemizo ĉi tie kaj la anglo kaj anglo ĉemizo ĉi tie. Bonvolu mereko. Vidas la loko estas la pidi, la vilaĝo estas Brunun, ne havas la fifas tinon ĉi tie, estas la tre fama kaj la tre transstupiĝe ĉi tie. Dankon por pidi mia jes la revido.